hello there. Hi. Hi. ถ้าพี่เบนแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ โอเค โอเค All right. โอเคเดี๋ยวจัดการถ้างั้นน่ะรอ Okay. ด่วน Hi. แป๊บเดียว So today we're gonna make Tom Kai Bai Cha Part 2. This is who I got the recipe from originally. โอเคพี่เบน All right. Good soup Good soup? Yeah, I'm sure it is. Was that kaffir lime? yes Kaffir manao? เอาอันนี้มาเอาเดี๋ยวข้างมาดีแกจะจับข้าก่อน Galangal? ฝากสักให้ง่ายๆกลับมาจังสักก็ได้ ต้มไก่ใบชาทาอ่อน All right. We're gonna get really stoned. Good morning, Noi. Morning How are you? good Good. ซอส Salt. ขอซอส 2 tablespoons. ขอข่า Oh ตะ yeah. ไคร้ใบมะกรูดแคนอินไซด์ yes Oh, really good. and here for sweet not sweet for เปรี้ยว Okay, sour. sour yes sour เปรี้ยว เปรี้ยว really sour good for herb ต้มไก่ Oh my god. yes for really good for ต้มไก่ and Cha. yes The next ingredient Yes. is marijuana. เอามาจากไหนเนี่ย แคนค่ะ so good Some dirt weed. and a little bit warm to warm can chicken inside Okay. You boil it. Yeah. Alright. Let that simmer. Oh, you got Chicken. a bunch of chicken parts. yes Alright. Chili. little bit chili Oh yeah. yes Oh, that's like parsley. It's like green onions, lemongrass. ต้องแบบนี้หน่อย chicken We're using the whole hog here, yes guts and all, for feet and chicken all. No heads. not everything Yeah. for chicken sameอุบล chicken sameอุบล not chicken for Uban Ratchathani. yes chicken you see for water absolute perfect Okay. yes chicken yes when you for inside not when Don't stir it too much. not touch not everything when you touch no good for it you Okay. can for close when to warm you can inside can sauce Oh, okay. not too much sauce only here Yeah. yes 2 tablespoons. yeah for sauce here that's okay for chicken soup for 2 sauce Okay. yeah you can yeah for 2 sauce okay not too much Perfect. yes really cheap for chicken soup like that how many like so much Yeah. for water so good so sweet for body Yeah. yes can see can wait not too much for water so Okay. when really big no good Or it's don't do a heavy boil. Simmer. yeah summer when for chicken really good to eat for chicken and down water to be Okay. yes Oh, okay. Then you're gonna boil off all the water. Yes. Okay. Today's gonna be a great day. can see More salt. sauce okay yes I'd say there's about 4 tablespoons of salt in this. Yeah. yes ไม่เป็นไรค่อยๆไป every day every time ใส่เลยนางสกุล
Tom Kai Bai Cha. You can see. Not spicy for you. Spicy? It's too hot. Oh, so good. Not so good. No. Can wait. I know, but it's all good already. Yeah. A little bit for salt. It's like a really salty, sour, herbaceous soup. A little bit salt. A little bit. Yes. When you growth for light, you can pour manao a little bit. Yes. You can see for water to be Oh, now the for water's like yeah. clear. Okay, yeah, so it's clear. Yeah. Chiang Mai. Perfect. Oh yeah. Yeah, it's so good. Yeah, perfect. When close, then a little bit chili, and here absolute perfect. This is my friend Sakaoduean. Her father used to be the doctor for the cops, and they would confiscate the cha, the weed, and then he would taught her how to make the soup. Pretty interesting. Long time ago. Just like a little propane gas stove burner. Yeah. Before you say money, yeah, for gas, yeah. Oh, that was for the gas. Okay. Yeah, and here finish. Oh, okay. Can later. How much for a one? Gas? 300 baht. 300 baht. Okay. It's about $7 or $8 for a How much? tank. 7-8 USD, US dollar. Yeah. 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 I don't know how many that is in Satoshis or Bitcoin. I love you. I love you too. Soup Bai Cha. Soup Bai Cha. Oh. Oh, it's perfect. Yes. So good. Yeah. Yes. Yeah, really, really good. No time I make almost maybe not same but close, sort of, maybe. Same taste. You can have for two here, and Okay. yeah, for when you not have here, don't worry. When you not have here, yeah, you not have here, don't worry. We have for here. Also okay, same. I show you later one day. Not here. I cooking for or Manao. Can I show you one day? Okay. Time and for Isan. Okay. Later I can cooking Thai, and here chicken soup Bai Cha Isan. Okay. One day I can cooking soup Bai Cha for Thai, Okay. So it's different. The Yeah. Thai version and the Yes. Isan version are Yes. different. Okay. and Thai and Isan. Okay. One day. Yes. Close. Okay. You can here. When it you now? put, yeah. Yes. I love limes, and I love chicken, and I love salt. Yeah, it's okay. I know you. I know you. Same me. Yeah. Same- Sour. You can hear. Okay. Green onions, parsley. Yes. Yes. Wow. Now for Manao already you can take anda.
Anda. Oh my God! Yeah, the Yes, limes like and yeah, that. like really wake it up. Yeah. Yes, Anda. Wow, and this you can taste the Thai chilies in there. Man, this is so good already. God. Yeah, Mama, This is something you can make at home. Takes like 20 minutes, you know, if you have all the stuff. for soft food. Yes, take out. ใส่จักรยานไปเห็นจังบ่ฮู้ You get a big pot of rice, which is cow. ข้าว Cow. I want you for big water. Yeah. Got up really early for this, so it's like, I don't know. She went to the market at like 7 a.m. or 6 a.m. and like got everything. อยู่นี่ได้เวลาไปนะย่าจะมาเรียกนะ ไปสิไปเอิ้นมาเอิ้น ย่าจะมาเรียกนะ เอาใส่ไข่ลงไปแค่นะเอาน้ำตัง Thank you. You welcome. Yeah. Thank you. Thank you. You absolutely sit down eat. Not too spicy for you. When how many people for spicy? Absolute more. Yeah. Yes. Yeah. Absolute more for water. Okay. Absolutely. You know, not cooking everything. Not too big for sauce, for too sauce. Mm-hmm. For too sauce, you can eat okay. Look at this guy. Okay. Ping. He wants to buy cha too. He's like, I want to get stoned too. You're gonna share that with me, right? Oh, it's a nice little seating area over here. Look at that. I want to go there. This is how you experience Thailand. You don't hang out in a hotel and just get wasted, and go to a beach and just get wasted, and go to the full moon party and get wasted, and sit on the beach. No, you get in the back street. You learn how to make Tom Kai Bai Cha with your friends and see how shit's really done. Meat. Meat some meat. We're going over to Sakaoduean's friend Ben's hair salon, and we're gonna eat here. Good morning, Ben. No liver. Okay. No liver for me. Not like liver. Soft for you. Okay. Oh yes. All right, let's try it out. Tom Kai Bai Cha. Oh wow. Oh my god. So herbaceous and just like sour and salty and like chickeny. Really, really good. Yeah. Yeah. Right. Yeah. No, I'm sure. Yeah, I'm really sure. This is really good. Yeah, it's really good. And that chicken, not same chicken pan. Chicken come from chicken Isan. You can eat no same for before chicken Europe. And that chicken. Well, they have black chicken. Yeah, Friday I bring you. Black chicken. Yeah, but Friday for my bone. There's the type of chicken that's like
black. Like the meat's black. It's crazy. แบตเตอรี่แค่นี้ลูก I'm เอ๊ะ okay. เคยเห็นพี่เคยไหม ไม่ใช่คนละอย่าง It's not it's what your She want to see food that Oh, yeah. I not say for show for her everything she Oh, want yeah. see you oh check out Yeah. easy for you เพราะหนูไม่เคยออกมาให้ใครเห็นด้วยองค์เนี่ย โอ้ ไม่เคยให้ใครเห็น That's the one with the snake. Yeah. นานด้วย อันนี้วัดช้างคานพิจิตรเลยนะ เออ อันรุ่นหนึ่งเลยนะพี่ ใช่ number one Yeah. อัน yes นี้ is really old เลยนะ ก็ใช่ไงก็คือ เพราะว่ามันมีห่วงนะรุ่นแรกจะมีห่วงจะไม่มีทำแบบนี้ ใช่ถึงไม่ให้ใครดูหนูไม่ให้ใครออกมาไงหนูก็ติดกระเป๋าหนูพายกระเป๋าไปตลอดไง อันนี้พี่เป็นร้านเลยนะเนี่ยอันนี้เขาเป็นร้านเลยนะพี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่เป็นยังไม่แน่ใจนะเพราะว่ารุ่นหนึ่งอ่ะพี่เขาจะไม่มีเนี่ยเขาจะมีห่วง ใช่มันจะมีข้างบนเนี่ยแล้วก็จะ ทาง มี ผู้ดีไฟฟ้าเสร็จ ที่เป็นเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยก็คือไม่ให้ใครดู number one นะ you can take care for me นะ I will. Yeah. I will. พูดแล้ว Yeah, I will take care of This that. one หลวงพ่อเงิน is like when you have this one you have money all the time money จะ come with you all the time money come in hand all the time Okay. Good. because this one because Open this shop. this one for long time ago he really let's say master Buddha you know master very yeah. master you understand yes master you know it's very good แล้วก็ first number one first before they do it's very good very old เลย Yeah. ไม่งั้นเธอก็ให้ ไทย เที่ นี่ ยวมาสิ ลิเลียนเลยนะเป็นพิเพอร์ไทยรูปแบบบัตร cannot find number one first อ่ะ you know first อะที่ open make อ่ะ is very good yeah โอ้นะ I see because he have something มันมีกากมีค่าถ้าของใหม่นี่มันจะไม่มีค่าไม่มีกากเลยอันนี้มันมีกากมีค่าพี่เก็บใช่พี่เพราะว่าอันนี้มันเป็นสีเขียว ใช่ ใช่เพราะมันเป็นสีเขียวถ้า ไม่ เกิด เคย จะ มี มี ใครเห็นไง เพ ก็ ราะ คนแรก ว่าไอเนี่ยของถ้าเกิดเป็นของแท้เนี่ยพี่ตรงนี้จะขึ้นเป็น ไม่ สี ทำ เขี มัน ยว นี่วอน มัน แค จะ น ขึ้ ฟ น อ เป็นสี วัน เขียว มิลเลียนบาท Jesus. yes for number one Wow. number one good luck for you yeah very good it's a oh very good good luck for you yeah very good yeah really own for number one มันมา9 โมงเดี๋ยวตอนเย็นนี้เดี๋ยวเราก็มาถ่ายเลยเนาะตอนเย็นแล้วเรามีเวลาแต่เมื่อคืนนั้นพี่เรียนอารมณ์ไม่ดีกับฝรั่งมากเลยเนี่ยพี่ตรงนี้เมื่อเช้าเนี่ยพี่ดู ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไปก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่น้ำเขาก็ฮู้ว่าหักสองเฮาจังใดก็เอาคืนบ่ได้ก็ฮู้อ้ายเคยตัวกัน